Ndikupatsani moni nonse oonera mu dzina la Yesu Khristu. Tikulandirani pano pa kumudzi wa Yesu Television. Ambuye akudalitseni mochuluka chifukwa cha kudzipereka kwanu kuti mmayipereka nthawi kuti mumve china chake kwa Mulungu. Koma pamene mumva Mulungu ayankhula ndi moyo wanu, khalani akuchitapo pa mawu a Mulungu. Kungoyamikira chabe sizoyamikira, sizokwanira. Mulungu afuna achitepo china chake, afuna mawuwo akhale m'moyo mwanu, ndipo mawuwo akakhala m'moyo mwanu pamenepo ndiye moyo. Haleluya! Ndiye mosataya nthawi tingotseka maso tipemphere. Atate wathu wakumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa chotikondera mwatipatsa kuwala kwa tsiku tikukhala pano pa dziko lapansi. Mulungu wamphamvu zonse, Baibulo ku Masalimo ndipo chitsiro amati mkati mwaye kulibe Mulungu. Chifukwa inu muliko olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Chifukwa chake Mulungu wamphamvu zonse timpempha kuti mukatiyankhule, mukatiuze za cholinga chanu ndi miyoyo yathu. Mene mu dzina la Yesu Khristu pempha zonse nchiyamiko. Amen. Ambuye akudalitseni nonse. Mawu athu owerengedwa achokera ku buku la Aheberi. Aheberi 9 verse ya 27. Baibulo likuti 27. Akuti ndipo popeza kwayikidwa kwa anthu kufa kamodzi, ndipo atafa chiweruziro. Haleluya! Akuti zayikidwa kwa anthu kufa kamodzi ndipo akafa chiweruziro. Ndipo malemba amene tawerengawa abwezi timafuna titengepo phunziro la kodi munthu amaweruzidwa pompopompo akamwalira? Munthu akati wamwalira amaweruzidwa pompopompo? Ndiye nkhani yathu. Navako mochuluka anthu ali ndi funso ngati limene lili. Anthu amakonda ofunsa limene kuti kodi munthu akafa amaweruzidwa pompopompo kapena amapita ku gehena, nanga zimakhala bwanji? Haleluya! Ndiye monga mwa malemba timafuna tione choonadi cha nkhani imene. Timafuna tipeze yankho, chifukwa yankho lina lililonse lokhudzana ndi nkhani ya Baibulo limene imakhala ni yankho kufunso limene. Haleluya! Kodi munthu amaweruzidwa pompopompo akamwalira? Nkhani ni yakuti munthu saweruzidwa pompopompo akamwalira. Haleluya! Munthu akati wamwalira amapita mu ndende ya Mulungu, imene ena amayitchula gehena, imene ena amayitchula Hade. Akapita ku ndende imene amakadikira chiweruzo. Chiweruzo chidzachitika tsiku lina la kumapetoko. Haleluya! Mmenemo ni mmene zilili ndithu abwezi anga. Chiweruzo sichitika pompopompo. Munthu akamwalira amapita mu ndende ya Mulungu ku Hade kumeneko. Akapita kumeneku akukadikira chiweruzo. Haleluya! Nde tikhati kudutsa m'malemba kutsimikizira za fundo imene ikukambidwa. Lemba loyamba tiwerenga ku buku la Yuda 1 verse yake ya 6. Yuda 1 verse yake ya 6. Pafupi ndi chimvumbulutso pamenepa. Buku la Yuda lilipo limodzi lokha. Haleluya! Yuda 1 verse yake ya 6. Yuda 1 verse yake ya 6, Baibulo likuti angelonso amene sanasunga chikhalidwe chawo choyamba, komatu anasiya pokhala pawo adawasunga mndende zosatha pansi pa mdima kufikira chiweruziro cha tsiku lalikulu. Ndiye tikudziwa bwino lomwe kuti pala angelo ena amene adasiya malo awo oyambilira. Haleluya! Amene ananyengedwa ni Lucifer kumwamba uko, amene anachimwa pamaso pa Mulungu. Angelo amene atachimwa, Mulungu anawaponya onse pano pa dziko lapansi. Haleluya! Sanapezenso malo awo mmwamba, anamenyedwa, anaponyedwa pa dziko lapansi ndipo anapita uku ku ndende. Baibulo likutero. Haleluya! Baibulo likuti komatu anasiya pokhala pawo adawasunga mndende zosatha pansi pa mdima. Haleluya! Akuti iwowo anawasunga ndende kumeneko, akuti kufikira chiweruziro cha tsiku lalikulu. Iwo atachimwa sanapezenso malo awo mmwamba, koma malo awo amene alipo ni ndende za mdima kumeneko. Kumeneku akudikira chiweruziro chake. Haleluya! Ndiye munthunso akachimwanso chimodzimodzi. Haleluya! Pamene achoka mu dziko lino mu njira ya imfa,
iyeyo amapitanso mchani mu malo andima amenewa kapena kuti kuhade kundende kumeneko, nayenso amayembekezeranso chiweruzo chake chiti chomwecho. Haleluya. Mawu ena othandizira ali ku 1 Petro amenewa, 1 Petro 3 verse 18 ulekeza 20. 1 Petro 3 verse 18 ulekeza 20. Bible likuti akuti pakuti Khristuso adapha zowawa kamodzi chifukwa cha machimo wolungama m'malo mwa osalungama, kuti akatifikitse kwa Mulungu, ophedwatu m'thupi koma opatsidwa moyo mu mzimu. 19 mmenemonso anapita nalalikira mizimu inali mndende. Haleluya. Ndiye kumene tawerengaku Bible likamba za Khristu kuti atafa mu thupi muja, akuti mu mzimu adali wamoyo pa mtanda paja. Haleluya. Ndipo ali wamoyo chonchi akuti adapita ku miyoyo imene ili mndende. Maona? Akuti adapita mu mndende muja akuti anakalalikira kwa miyoyo imene idali mu nthawi ya Nowa, imene sinalape mu nthawi ya Nowa, idali ku ndende kumeneko. Ambuye Yesu Khristu anakayipeza miyoyo imene. Haleluya. Ndiye mukhozoona abwezi kuti wonse akufa ali wochimwa, wonse akufa ali wowukira Mulungu, miyoyo yawo imapita ku ndende kumeneko. Miyoyo ya nthawi ya Nowa ija Ambuye Yesu Khristu anakayipeza atafa pa mtanda paja, akuti thupi lakufa choncho mu mzimu adali wamoyo wamphamvu, ndipo moyo wake unapita ku ndende kumeneko, anakayipeza miyoyo imeneyi. Ndi abwezi tikakhala kuti tamwalira tili ochimwa, tili osalapa, taukana mwazi wa Ambuye Yesu Khristu menewo, mmene mawu a Mulungu akulalikidwa m'moyo mwathu, ife nanyalanyaza, ife nakana, tikangoti tamwalira, moyo wathunso upitanso ku ndende kumeneko. Haleluya. Chifukwa onse amene adakana uthenga mu nthawi ya Nowa, amene ankanyoza onse aja, ankati zopanda ntchito izo zozelezeka. Haleluya. Ndipo anthu ochepa amene anapulumutsidwa mu nthawi ya Nowa, miyoyo 8 yokha amene adakalowa mu mchombo muja, onse amene adafa ndi chigumula cha madzi, miyoyo yawo idapita ku ndende kumeneko, ndipo akhala ali kukhala kumeneko zaka ndi zaka, nthawi ndi nthawi, ali ku ndende kumeneko kuyembekezera chani? Chiweruzo chachikulu. Haleluya. Nawonso angelo amene anachimwanso atataya malo awo kumwamba, nawonso anaponyedwanso mdima mmenemu mu ndende kumeneko ayembekezera chani? Chiweruzo. Haleluya. Ndiye munthu akamwalira abwezi anga, moyo wake umapita ku ndende kumeneku choyamba, umapita ku ndende kumeneku kukayembekezera chiweruzo. Ndipo ku ndende kumeneku kuli anthu ambiri ochuluka kwambiri, ndipo tsiku ndi tsiku anthu amakhala kuyijoyina ndende imeneyi. Haleluya. Amene akufa ali ochimwa, amene sali pansi pa magazi awo, tsiku ndi tsiku kumakhala kutumphukira anthu ku ndende kumeneku, ndipo limodzi la masiku awo mudzakhala muli inuwo ngati simulapa. Haleluya. Chifukwa okhawa amene alolapa, okhawa amene ali pa mwazi wa Ambuye Yesu Khristu, na amene akamwalira sapita ku ndende imeneyi, koma moyo wawo umasungidwa kumwamba kumeneko. Haleluya. Umapita mukupezeka kwa Mulungu chifukwa unavomereza mwazi wa Ambuye Yesu Khristu. Ndiye zili ndino abwezi kusankha malo anu opita, chifukwa pano pa dziko lapansi lilibepo mzinda wokhalitsa, kaya dziko lilikoma bwanji, kaya thwanithwani achuluka bwanji, koma Bible ku Yobu likuti munthu wobadwa mwa mzimayi ni wodzala ndi mavuto, ndipo masiku ake ni wowerengeka. Mtima ukamagunda umakhala uli kugunda kuyembekezera tsiku limeneli, ndipo limodzi la masiku awa mudzakhala inuwo. Haleluya. Ndipo mukamadzachoka mu thupili zidzatengera kuti kodi pano pa dziko lapansi Khristu Yesu amene awulalikidwa munachita naye chani. Ngati mupondereza mukana uthengawo, moyo wanu upita ku ndende kumeneko kukayembekezera chiweruzo. Haleluya. Ndi anthu ambirimbiri amene akana Khristu m'mibado yonseyi ali kumeneko, ngakhalenso moyo wachinyengo wa Yudasi nawonso uli kuti uli kumeneko ku ndende. Haleluya. Munthu wa Mulungu William Branham asanatembenuke mtima, mneneri wa Mulungu waola amene, haleluya, anaombeledwa ni futi ni mnzake ali kutchire,
ataomberedwa ndi futi imeneyi anapewa zona kuti anapita ku chipatala kumeneko ndi anataya magazi ochuluka kwambiri. Autaya magazi ochuluka choncho muja anthu amene amamuona mozungulira ku chipatala muja amamuona kuti akufa ndipo amalira. Haleluya! Koma iye mneneri kuti anafoka kwambiri zedi ndipo analowa m'masomphenya. Haleluya! Ndipo zitachitika mwachoncho anaona moyo wake upita ku Hade kumene ku Gehena. Haleluya! Ati chimene anaona nchakuti anaona kutsika mu muyaya osatha uzama kuphompho kumeneko. Anamboona mitambo choyamba, kenako anaona mdima waukulu. Haleluya! Kenako mpamene malowa mu dera la anthu otayikale mu ndendemo. Haleluya! Akuti kumeneko anapeza kulira kopetsa chisoni kwa anthu amene adali kumeneko. Haleluya! Afotokoza kuti chizunzo chimene chilikocho simungafananizire ni chizunzo chakuti munthu akotchani ni moto umene timadziwa. Haleluya! Ali ni moto uja mukhoza obva bwino ni chizunzo chimene chili malo amenewo. Ndipo mukuyankhula kwina akufotokoza kuti munthu atatenga zimawaya za moto za jezi zapyu akubaye nazoni pa mimba zitulukire uku, ali mukhoza obva bwino kusiyana ndi kukhala malo amene. Haleluya! Ndakuti mdera limene lauda anaona akazi ajophodaphoda za green zopentapenta izi zima makeup izi. Haleluya! Mulungu amadana nazo zimenezi abwenzi. Mkazi oyamba amene adaphoda mu Bible Jezebel, Mulungu sanakondwere naye, koma nyama yake anadyetsa kwa galu kumeneko. Haleluya! Iyeyo anaphoda kuti akakumane ni anthu osati akakumane ni Mulungu, ndipo Mulungu sakondwera nazo zimenezo. Haleluya! Ndi ana ali nkupita kumene kuja anamba kufuula mneneri ameneyi. Haleluya! Akuti mami, dadi, anona zoti mayi ake adadi ake kulibe kumeneko. Anafuula Mulungu, anona zoti Mulungu kulibe kumeneko. Haleluya! Ndi anayankhula kumene kuja kuti Mulungu mukangonilola kuti nipite pa dziko lapansi. Haleluya! Nikulonjeza kuti nikakhala kanyamata kabwino. Haleluya! Ndi anambodzifufuza kuti ine chigololo sinnachitepo ayi, koma ndinachitapo chani choyipa, nnanamapo nthawi inake. Haleluya! Abwenzi anga mukapita kumalo amenewo, uthenga umene museweretsawo mudzafuna mutaupa koma simudzawupeza kumeneko. Mulungu alipo pano, afuna mulape muli nthawi chonchi. Haleluya! Kenako apempha chifundo choncho pamene Mulungu amampatsa chisomo kuti amabweranso kumoyo ngati mmene tililiyo. Ndesamalani. Haleluya! Ndekundende kumene kuli miyoyo ya anthu ochuluka, mapresidenti ochimwa, mafumu, majaji, anthu a mitundu yonse ochimwa amapita kundende kumene. Chifake Bible liti munthu sadzapindula kanthu, atapindula dziko lonse lapansi koma atataya moyo wake. Moyo wanuwo musamale, munthu sangasinthanitse kanthu ni moyo wake. Haleluya! Tatiye ntioneni ku Chivumbutso 20 utsimikizira za fundo yathu tinayikamba kumayambiriro kuti. Chivumbutso 20 kumeneku ni kuchitsiriziro chotsirizira, tiyambira vesi ya 11. Akuti ndipo tidaona mpando wachifumu waukulu woyera, ndiye wakukhalapo amene dziko ndi zamwamba zinatha pamaso pake, ndipo sanapezedwa malo awo. Haleluya! Ni Ambuye Yesu Khristu ali pa mpando wake wakuweruza tsopano chakumapeto ku tsiku lina chiweruzo chimenechi. Haleluya! Ndiye wokhalapo ni ulemerero wake Ambuye Yesu Khristu chofu. Ndipo ndinaona akufa akulu ndi ang'ono ali mkuyima ku mpando wachifumu. Ndipo mabuku anatsegulidwa ndi buku lina linatsegulidwa, ndilo la moyo. Ndipo akufa anaweruzidwa mwa zolembedwa m'mabuku monga mwa ntchito zawo. Ndiye Bible likuti anthu onse anasonkhanitsidwa pamene pakuti akulu. Haleluya! Amene adafa anthu a mitundu yonse anasonkhanitsidwa. Wina aliyense anaweruzidwa monga mwa ntchito zake. Haleluya! Zimene mati muchita mobisazo nthawi imeneyi zidzatumphulukidwa, chifukwa Yesu Khristu ati palibe kanthu kobisika kamene sikadzayikidwa poyera. Tiziwembu ta m'midima iti. Haleluya! Tizigololo ta m'midima iti takutali kokani kuti nthawi imeneyi zidzayikidwa poyera zonse. Haleluya! Verse 13, ndipo nyanja inapereka akufawo anali momwemo, ndipo imfa ndi Hade zinapereka akufawo anali mmenemo. Timafuna tione pamenepo. Haleluya! Akuti nyanja inapereka akufawo amene anali mmenemo, komanso Hade inaperekanso chana akufawo. Hade ni ku Gehena kumeneku,
onse amene anali ku ndende aja, amene adali ku Hade kuja, anabwera pa nthawi kuti adzaweruzidwe. Haleluya! Anachoka kumene kuja nubwera apa kuti tsopano atani aweruzidwe. Kujako amangodikira chebe chiweruzo.